Okay, ni bula, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani. Niu sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, sa oti tiko qo na 8 ena 18 na miniti ena gauna mai Victoria, Melbourne kei Sydney mai Australia. Qo sa oti tiko qo na 7 ena 18 na miniti mai Busan mai Korea. Au se tiko voli ga qo i Korea. Na itosotoso lako tiko qo, sa se vaka vei au sa na sega ni via lesu tale. Sa tiko mada ga, e? Ni bula, ni bula. Vakabula tiko yani vei kemuni taucoko na sa mai vakamuria tiko na noqu veitarotarogi tiko na loma ni vica na siga sa oti. Ka marautaki ni ra gole tiko mai na noqu vulagi mai na yasana vakaturaga o Kadavu. Era mai talanoa tiko, ra mai wasea tiko na nodra nanuma lesu, na nodra dui koro, na nodra isususu, na nodra tubu cake mai, na nodra vuli. Da vakavinavinaka ni a mai tekivuna na marama, Madam Minister of Information, o Honourable Linda Diseru Tabuya. Marautaki ni nikua vata kei ni mataka ena tomani tale tiko na vica tale na veitarotarogi ni bera ni mai cava na solevu ena siga Vakaraubuka, e. Solevu kei Kadavu na tekivu tiko na siga sara ga ni mataka. Vakabula tiko vei kedratou taucoko sara na vunisā ni nodu ciwa na veitikina ena noqu vanua mai Nacolase. Au vakanuinui vinaka ni toso vinaka na tolu na siga ni bose ni yasana. Toro na gauna kea meu vakabula sara tiko yatu vei kemu taucoko. Na gole yatu ena bose ni yasana, vei kemu na lai vakarorogo tu, vei kemu na marama, na tili coniti, na tili vasigalevu, na vakalomavinaka. Rairai vinaka na itaba keimami sarava tiko. Keimami vakanuinui tu ni na toso vinaka na solevu ena macawa kea. Na ilavo ena tauri mai na siga ni solevu, siga rua, ena yaga sara ena levu na veivakatorocaketaki ena vinakati ena nodu vanua mai Kadavu. Ia na levu, eda na gole sara tiko i Victoria, i Australia, keirau na mai veitalanoa tiko kei Ratu Navara Robana Kadavu. Au kila vuqa vei kemu sa dodani ke tiko na noqu ivatavata ena veitalanoa me baleta na PALM scheme. Ia ni levu, ena mai talanoa tu mada o koya vei keda na nona susu tu mai vanua, nona vuli, nona tubu cake mai, me yacova na nona lai cakacaka, me yacova sara na nona sa lai butuki Australia tu ena gauna kea, e? Ia, vani ga na ilakolako ga ni veitalanoa matili tiko i mada, eratou na mai veivakamarautaki na matasere mai Tiliva, Kaseleka, Kadavu, na nona matailawalawa o Mano Baromasi, ena nona matasere na Kadavu Manu Duitagi Swingers. E dua na varogo sere mada me waraki ni kedra na kena vo, dra na qai sema tiko mai ena veitalanoa vinaka ya. Mo bula, mo bula vinaka. Okay. Sota sa mini vidani na sere kea. Awa, awa. Okay. Manu Duitagi sa tiko ya. Okay. Okay, yeah. All right. Naka. Noqu yanuyanu ciri vaka. vanua rui dredre dina, a noqu itagi e cavuti kina. Ena ibalebale au via cavuta, dui turaga e nona vanua. Au sureti iko yani Kavani, i Kadavu na tawase ni yabaki. Mo lai kania na kena kauvuaka, ka cika maqo mo livi kei na dawa. Ciwa kece na tikina makawa, Tavuki, Alesani, Masota, na Bukelecu, Yaweono kei Naceva, Ravitaki vata kei Nakasaleka. Au sureti iko yani Kavani, ki Kadavu na tawase ni yabaki. Mo lai kania na kena kauvuaka, ka cika maqo mo livi kei na dawa. Ciwa kece na tikina makawa, Tavuki, Alesani, Masota, na Bukelecu, Yaweono kei Naceva, Ravitaki vata kei Nakasaleka. Au sureti iko yani Kavani, ki Kadavu na tawase ni yabaki. Mo lai kania na kena kauvuaka, ka cika maqo mo livi kei na dawa. Noqu vanua rui dredre dina, a noqu itagi e cavuti kina. Kena ibalebale au via cavuta, dui turaga e nona vanua. Au sureti iko yani Kavani, i Kadavu na tawase ni yabaki. Mo lai kania na kena kauvuaka, ka cika maqo mo livi kei na dawa. Au sureti iko yani Kavani, i Kadavu na tawase ni yabaki. Mo lai kania na kena kauvuaka, ka cika maqo mo livi kei na dawa. Mo lai kania na kena kauvuaka, ka cika maqo mo livi kei na dawa. E, sa vinaka, vinaka vakalevu. Kadavu Manaduitagi Suiga sa yawa, na tou matasere mai Jiliva, Nakasaleka, Kadavu. E, vakavuna sara ga na nunumi na sere Meri, tiko ya, Ratu. Na nanu sara ga ki Viti. Vinaka, vinaka. Vakabula mada mai vei kedra na sema tiko mai, Ratu. Vinaka, vinaka vakalevu vuniwai, Doctor T, vinaka vakalevu na veisureti, na mai veitalanoa na mataka vinaka ni tevu, sa vakabula tiko atu i Viti, vakabula tiko na loma ni yasana vakaturaga o Davu, na tikina e ciwa, na veituraga bale, veituraga marama, cauravou, na gone yalewa, na vulani oso tiko Suva, na vuku ni qaravi tiko na bose ni yasana, vani tale vei kedra na vakatawa vanua tiko mai yanuyanu mai Kadavu. Vani tale vei keda na sema tiko atu ina veiyasai vuravura, e vaka da sema tiko mai ke. Sa vakabula tiko atu na mataka vinaka ni tevu. Na yasa i Australia, dridriwa sara toka na draki na mataka ni tevu. Se winter tiko. Vakavinavinaka, rairai vinaka sara tiko na kena qaravi tiko na Na bose na loma ni siga tolu sa koro, dadana tiko na itaba ni lako tiko mai, sa vakamuri tiko tu vavinaka. Sa vakavinavinaka vakalevu tiko ya tu na kena cola tiko na itavi ni vanua, na lotu kei na matanitu na vuku ni nodu yasana. Ni nanumi tiko tu vakayawa, ia na vakanananu, na igu sa lako vata tale tiko ga tu na muria tiko na vei ira sa vakayacora tiko mai vanua. Sa vakabula tiko ya tu, nuitaka tiko ni na rogo vinaka tiko tu na veitalanoa, na veiwasei na mataka vinaka ni tevu. Na, vinaka vakalevu sara tu. Keirau mada ga ni o wasea vei kedra na sarasara tiko mai na vanua o cavutu mai ke, mai Kadavu, rawa ni wasea tale ga mai na nomu tubu cake mai vata kei na nomu vuli. Vinaka, au mai Levuka, na Bukelevu mai Kadavu. Au vasu tale ga i noqu koro, Levuka. Au susu vuli sara tu ga mai Kadavu. Na primary school ga mai noqu koro, mai na kalasi dua yacova na kalasi walu. Sa qai lai vakarorovi na vuli Vunisea mai na form tolu me yacova na form ono. Mai na biubiu mai Vunisea na 91 beka. Vani dua noqu vakanananu, io. Sa qai butuki mai o Suva. Sa qai mai tekivu na sasaga e Suva. Mai rua na semester e FIT. Na 91, 92. Mai tovolea vakalailai na se FIT na gauna mai re, Derek Institute. Mai tovolea vakalailai na mechanical engineering. Na rua na semester e. Vani sa tu na susu sa tu ga mai Deliniyavu. Na sulu mai ke, na bula toka mai ke na dua na gauna mai. Me yacova ni sa qai mai tekivu mai sasaga na toso mai Suva na mai vaqisi vuli torocake. Mai segati tale ga na cakacaka. Mai vuli ga vakalailai FIT sa mani mai dua na veisau, sa mani sagai me vaqisi na cakacaka. I vale tu le tolu, le va sa leqa ka se qase vei au, sa leqa tale na qase, mai susu liga i dua toka na dua na gauna balavu. I susu toka na marama na tinai keitou, drau le rua na yalewa, drau tiko na gone vei au. Dua i vakawati ki Lagalevu, tara vei au, ka tiko na gone vakawati na loto i Verata. O yau vakawati Ra, drau tu le lima tiko na gone. Dua tiko ga noqu cauravou, drau tu va na yalewa, drau tu tarava kei ulumatua tiko na tagane. Tu sa mai tiko ga i Australia. Vani au sa qai na vuli mai vakarorovi FIT, mai leqa ka se qase vei au. Sa mai sauma tiko noqu vuli FIT. Sa mani mai biu ga FIT, sa mani toso ena vaqisi cakacaka. Mani mai vakacavari ena, me ri sara ga na vuli, sa mai tiko ga ia, sa qai mai toso vakalailai tale, mai certificate 4 ena horticulture. Sa qai mai ti vakalailai. Na mai tiko i Australia. Me ri vakacakacaka na bula ni susu mai vata na vuli, Doctor T. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vanava mada na nomu lilo lesu tale na nomu tekivu mai na nomu muri vuli te kalasi dua, e? Mai na nomu tu primary school. So na ere o se bau nanuma na nomu vuli mai vanua? Se nanuma vinaka sara toka, Doctor T, na susu mai Levuka. Na, au kila dua na ula. Na siga ni sucu, na bera siga ni sucu, drau tu lako na nodratou na gone vata kei nodratou na lewa, drau tu lako i Kadavu. Drau tu kauta sara toka mai dua na vanua drau tu lai vakalako ova, drau tu lai veitaba, drau tu lai lilo sara mai koronivuli. Drau tabaka sara toka mai dua na vanua, na icabecabe me lako koronivuli, vanua sa levu ni takoso. Dua na ucu ni vatu lailai vakaidani toka. Au vani sara ga vei kedratou, dua na makaca i toka noqu komi e. Au dusi sara tiko vei kedratou, dua na vatu ka taba toka, mo tabaka toka mai qari. Na ka na mawe se toka ga, e dua na sabogi ruru vei kau tiko ga se qase vei au na lai vuli. Au qai mutu siri tana vaka ni maqo. Qai sisi, noqu lutu ga miri. Tucia vinaka sara noqu hori ga na dra wale ga na ko. Sa lai vuli, mini vuli. Au tu ni tiko na dana vunu ira. Toka se toka ga na mawe. Se vananumi tu. Io. Io, na vuli na gauna meri se mino ni vani sa lako tu na gauna ga sa levu na dua na qasenivuli, vica na qasenivuli. Sa leqa, qasenivuli vakabalavu sara mai o Masta Mo Wavu, Moretiki Wavu mai Tau, mai Nagonidau. Mai balavu sara na mai Vui Levuka. Susu mai ke dau nanuma tiko me dua na veimatayavi vakasamatana toka. Bau lai yacova na gauna ni vuli e matayavi, na vati tu na tara na vale ni vanua, me lako mada me latati rau. Me i koro vasigalevu, me lako na gua sa bukasi toka. Na lai tati rau mai me la vagataki na tara ni vale vaviti. Vulica na cakacaka meri. Dua na gauna vinaka. Na susu mai, susu mai vanua na ra da vulica, e. Na tina cakacaka ni liga, na vulica na lako na la tei uvi. Na vulica sara toka mai na primary school, sa vakasamataka ni sa tekivu da vulica mai ke. Qai lai vulica i vale. Dua na qito. Se mino tu ni levu na rarawa me dau vakasamataka ni dua na vale kau koronivuli makawa sa dau lala tu. Donuma ga ni se tu vinaka sara tu na nodratou dau veiqo na veitacini o Joni Tiva. E Matarati Valu. Sa qai dau veivakarau, drau dau lako tu i Suva me lako tu i Kadavu. Dau lako sara tu i Levuka, ni vakawati tu mai ke dua nodratou tunei. Me bau lai vuli veiqo tiko na gone vuli. So na rati tu na, au se dau vakananuma tu ga na gauna ga na noqu sema koronivuli mino ni, mino dei vinaka sara tu ga noqu sema tu vei dratou koronivuli, vei dratou na vale silisi koronivuli. Na veivuke, sa veiyabaki ga dau veivuke tu na sasaga tu. Me vukei tu nodra vuli na gone. Da vakasamataka ena na gone me se vuli ke, se tiko mai na vuli, se dredre na ere, se levu na ere mino. Au sa dau segata tu ga, au tu da segata tu mai vukei tu na koronivuli. Na vanua ma tekivu mai ga ena era taucoko. Na vanua da mai toka ka. Na mino ni rawa ka vaka ni ma mino na koronivuli meri, ma mino ni da tauyavu mai ke. Dodonu me da nanuma lesu tale tiko. Ka meri au dau mino ni tanuma rawa toka na koronivuli meri. Na primary school mai Levuka. Gauna ka au vakavinavinaka tu vua na qasenivuli liu. Ko dri vaka na tu na koronivuli na gauna ka. Dua na veisau levu tu lai donu vaka na toka na koronivuli meri, Doctor T, na gauna sara ga ke. Levu na veiveisau vinaka lai tia toka na noqu votu meri, vasu tale tu ga tu i tou. Sa dana na vinaka na nona veiqaravi. Na levu na kila ni se qai vasola koro ga ka na koronivuli. Tiko na Starlink, tu na veivauqeti vei kemuni na, vei keda na vuli koro mai ke, vei au mada. Tu na era na vauqeta tu noqu yalo na levu ni veivakatorocaketaki sa lai tia na o qasenivuli liu e koronivuli. Na gauna ka. Lai vuli mai Vunisea, da gauna dredre ni vuli mai Vunisea, au qai lai lako Vunisea sa single parent toka. Sa veiqaravi tu ga na tunau, vata kei dratou ga na sema ga ni vuvale. Au dau talanoataka na tiko dratou na gone, drau tu vodo lori mai Levuka, drau tu lako sara ki Vunisea, drau tu lako sarasara mai ke. Au veiwaletaka na tiko vei kedratou. Na sa levu mo tu vodo kara na lori, vavica au taubaletaka ina mai na, ni sereki mai na vuli na long weekend mai Vunisea, me yaco ki vale. Noqu sa le vavica, au vica na yabaki ni dau mino na lori, sa dra taubale ga mai na, sa lako mai na sa levu, lako i Ravetaki, qai lako gole i Muani, sa qai mi segata sobu na ka na vo na lako sobu, yaco sara ki Levuka. Biubiu tu mai na toro toka na, e vica na aua, Miri? Sa mataka na matai ni gauna au tiko mai, au biubiu mai koronivuli na. Sa wawa lori tiko, sa lai koro 12, sa kila sa mino na lori. Sa qai taubale mai na 12 na kaloko. Au yaco i vale sa 8 na kaloko na bogi. Matai ni noqu taubale, Meri, Doctor T. Au yaco yatu, ti toka na lotu masumasu i valenilotu. Dra tiko mai, tiko mai ke na lala tu na vale. Dua na kuro i vuso, vo toka i loma ni vale, mai vale, Doctor T. Na lala ke tu cola tu ga, vatobo, vatobo caka na kuro i vuso. A dina. Koro cavu vadua. Koro cavu na kuro i vuso, na levu noqu veiyakana, na taubale mai Vunisea. Me yaco ki Levuka. Se mino na sa levu, se qai bati dua ga, sa mai koro, sa mai sovi tale tu. Sa qai levu na vanua, Meri, sa taubale ga dina sara. Sa dredre na veilawa. Au tu na tiko dratou na gone nodratou lesu mai na yabaki sa, na yabaki sa koro mai au tu. Ari na sa levu ari sa bau taubale tana vavica nomu tata, na sasaga ni vuli. Ia ko tu mai na vale, sa lai tu i bure. Na sasaga ni vuli, e Vunisea, levu sara na, e vakananumi vinaka ni koronivuli mai Vunisea. Se dau mino na tanu marau na koronivuli, Meri. Me yacova mai ga se dau lako tu ga na veivuke ni All Scholars. Ena sega tiko ga me dra vukei tiko na noda na vavinaka. Au lako mai au tiko mai e Viti, bau lai sotavi keda, lai donumaka ena soli koronivuli, lai tiko sara. Meu na ni tanumi rau tiko na veisusu mai Kadavu, vuniwai. Mai na primary school vata kei na koronivuli mai Vunisea. Sa. Vana mada na veitalanoa ni vuli e loma ni vale. So na erau nanuma vei drau na qase? Io. Sa tutu tu ga na vuli me vaqaqa, me rawa ni rawa na cakacaka, me rawa ni ko rawata na nomu bula. E vaka ni ko mini kila, vaka ni ko kila ni ko liga malumalumu na lako ina drawe, vaqaqa na vuli, vuli, vuli eso ni vaqaqa. Me rawa ni ko rawata na nomu bula. Ka vaka ni ko kila ni ko rawa ni ko lesu mai, mo tu vavanua, mo kila na dredre ni tu vavanua, ia mo tiko na tagane tale ga ni tiko i deliavu. Mo rawata na korokoro. O lako i wai, o lako i veicoco. E au noqu se susu mai, tiko vinaka sara na lako i veicoco, vaka ni tala na lako i wai, Doctor T. Dua na dau taleitaka na cocoka, dra kila vinaka toka mai na tuaba mai, mai Levuka. Mo noqu na cocoka. Da tina gone. Kila vinaka sara tu ga, sa tina noqu loma ga ni tevu na kana ika, na kana qaqari. Sa siro i wai ni ceramati, lako mai. Sa vani sara toka ga me, mino ga na susu mai Viti, na susu mai Kadavu. Ini dua na ere ni ulubale, ni ceramati, da la yau vivili, da la nunu, da cocoka, tala na lawa, da sia nunu, cocoka ena bogi, sina bogi. Na era ga ni mavutu na bula mai Kadavu, dodonu me mini veisau. Ina vakaloloma ga ka i mino ni liga qaqa. Vaka ni ga au sa kaya oti mai na vosa ni veisusu mai vale. Vaka ni ko sa kila ni ko mino ni rawata na bula vavanua, na tu vavanua, ia vaqaqa me rawa na vuli. Segata na vuli na kena igu taucoko. Me rawa ni rawa na cakacaka, me rawa ni ko rawata na nomu bula, nomu matavuvale. Dua na vosa me rawa ni tanuma rawa. Vukea tu na ilakolako na veisiga. Sa lai, so na gauna vuli mai Vunisea na, dua na kakana na suvu raisi, na koro na vuli mai Vunisea, dra kila vinaka na kuro suvu raisi. Dua na kakana Meri, noqu biuti Vunisea mai, Doctor T, au sa kaya sara ga tale ga ke, na ka viritaka na limi sara ga na vatu ni kana suvu raisi. Sa tu na ikorokoro na uka ni na suvu raisi mai Vunisea, na noqu bula taucoko, au na mini vinakata meu dana tale kuro suvu raisi, noqu loma ni vale. Kena ibalebale sa gole mai Suva me rau sa na vaqisia ga na tovavi, e? Au vaqisia na tovavi. A rauta na lima vica na yabaki mai na vuli mai na secondary me, sa rauta vinaka sara ga na suvu raisi mo kania na taucoko. Na kua ni qai sota tale na vanua sa lako vaka. Sa koro mai na vuli, e? A dredre ni vuli mai Kadavu, mai Vunisea, na kana vabaci, na saivu vasabogi, na rawe vasabogi veicoco, tayadra na sabogi, na bula vaivarau, e? Bula vaivarau. Sa mino na gauna ka vei kedra na kalougata ni dra curu i bure na gone me dra vulica. Kevaka ni mino na curu i bure, sa na dredre me na vulica na discipline ni vuli na curu i bure. Na korokoro sa vaituvatuva tu e 5 na kaloko, sa qiri lali, sa tekivu mo vakarautaka ni iko, vavarau na lai parade, sa lako sara tu na lai cakacaka na, sa tagi na tomitomi, na qa e sega ni vale, na se lo ena faba sa bogi, 7 na kaloko lesu mai, sa mai vavarau, na saumi ti. Qai mama ni 8 sa redi tale tu, 8 kaloko sa redi tale toka na vakarau tekivu na vuli. Tena vata lai tu me ti. Suka mai na matavi, sa kila sara toka na routine ni bula na matavi, na e koronivuli, e. Mai vale tale ga. Vakasamataka, dou tu wasea tiko na tou na gone. Ila mai vale mai Kadavu ni sa bogi lailai. E tau na lagi, te buto se kabutu na sa bogi lailai. Na routine ni sa bogi, me rau mai sa bogi. Na kuro ni kakana. O taubaletaka ni na qalolo, vani mai na vaivo. La sa vaya ni kana, lesu mai. Sa qai mai vakarau na lako na lai vuli. O suka mai na matavi, o lai cabuka, ti rawa eso na cakacaka, lai qito vale lailai, lesu mai, sa qai mai cucuqu, sa qai vakarau na vuli lesoni, moce. Na routine ni bula me ra na gauna ka da sa mini dana vakalevu, sa dredre sara ga me da dana. Dua tani na bula se da donumaka ena mai, vata na vakarau ni bula da bula mai ke. Na vakarau na erokoro. Ia na sara. Vana mada ni o dau wasea na nomu italanoa vei iratou na gone i vale. Au dau vakauqeti iratou tiko, baleta na vanua sa mai tu ya ga, me dua ni yara na ulubale. Au wasea tiko iratou, meu tukuna tiko iratou, na vanua sa au mai toka ya, gutu segata me gutu sivita. Au mino ni vakarava na vuli torocake. Io, na vanua au sa oti keitou rawa mai kea ka. Na dredre au lako curu mai. Vei keitou, me dodonu me dua na ulubale. Vaqaqa na vuli, me rawa vavinaka na vuli, rawa sara ga ni vatagedegede taucoko kila o rawa ni yacova. Me rawa ni rawata na nomu bula. Ni vakananuma lesu tale tiko, au talanoataka tiko na dredre lako curu mai na gauna ni susu mai. Susu li ga e dua na dua na gauna balavu. Sa mai kora na vuli, koya tiko me rawa ni sa mai kora e FIT. Sa qai tekivu na vaqisi cakacaka. Kila ga na gauna mai mada mai. Sa dredre sara ga na vaqisi cakacaka na vola application letter, vola ga ni veimacawa ga me dua na levu ni interview da tia, mino ga ni da lomalailai, da sa toso ga na saga, baleta ni da sega da tiko me da rawata na ere da sa saga tiko, e? Sa dina. Ia na nomu mai vuli i na FIT, e, na Derek Institute, e? Drau veitokoni mai kena qase na nomu gole mai? Io. Au qai tiko na qai tiko mai Vunisea sa vei susu tu ga na o nana, vata kei qase vei au. Na tagane. Nodratou tata levu na gone. Au vei sa veisusu mai ke mai Vunisea, sa biu mai na vuli kai, sa mai veiqaravi vale, sa mai veivuketaka veiqaravi kei nana. Au mai vuli FIT, au mai vuli tiko FIT, sa tekivu baca kai. Nona leqa sara ga mai, au sa kila sa mani tale dua tiko me na tomana na ilakolako. Au sa mani sa biu mai na vuli mai FIT. Au sa mani tekivu vaqisi cakacaka. Na noqu takataka au oti na mechanical engineering. Na kena vakanananu tiko ka Doctor T, mo rawa ni sasaga mai kei valagi. A mera na tatadra au tewe mai. Au se qai kalasi vitu. Kalasi vitu, io. Sa leqa na itubutubu turaga. Ka lougata ni lako ya tu dua na qasenivuli ni turaga ni Wailevu, me se noqu tata tale tu ga, Master Vanavasa. Sa lai qasenivuli liu tu ga, ia madia tale tu ga na qase vale. Qai leqa. Madia tu na koronivuli. Sa leqa Meri, e ruru dau veivolekati sara ga, au dau voleka sara vua na qase ga. Qai affect-taka ni au sara ga vakalevu. Na gauna mai leqa kai Meri, ve tolu na vula noqu sa tu i vale, au sa mani vale vuli. At that age, se qai kalasi vitu, sa baci sara ga na lai vuli. Au vakavinavinaka tu vua na qase Meri, vei Vanavasa ni dua na siga sa qai lako mai qai mai vosa vei au. Meu sa tu i vale, sa mani tu i vuli. Kalasi vitu. Sa qai mai tu, dana, o tata sa kora sa lako. Ia sa na mani lesu tale mai, sa mate. Na nomu bula ni mataka ko iko sara ga ko ina vakatau vei iko. O iko sa mani vuli ka, sa ko valusia e dua na gauna vinaka. Sa na mani qai lesu tale mai vei iko na gauna ka, nanuma vinaka tiko. Qo vakasala vei iko, lesu tale atu lai vuli. Se levu na gauna ni bula. Ka Meri sa qai veisau ke na noqu vakasama. O sa qai lesu tale lai vuli. Sa koro toka i vakasamataka ni sa sivi toka na dua na vula noqu sa mani tu ni vuli. Au kalasi ono au baca, baca na kalasi ono, donuma ga na sara toka na gauna ni veitarogi na kalasi ono. Au mani veitarogi na kalasi ono. Ia na record ga ni vuli mai na kalasi dua yacova na kalasi lima vata na mid term ni kalasi ono. Ka vuna meu sa qai head teacher i mada, sa qai tu meu lai kalasi vitu based on na record ga ni vuli. Au ka mai na kalasi dua me yacova na kalasi lima. Au mani veitarogi na kalasi ono au. Sa valoga lai kalasi vitu. Kalasi vitu vavanua, e? A, dina. O, totoka sara ga, da. Rau sa dana ga na average, e? Io, sa tauri ga mai na average, sa tu mai. Sa ivoleka ni kora na bai, sa qai kila na qase, Master Vanavasa. Ni kau ma mini dabeca na kalasi ono. Sa bera. Sa tukuna kaya, ma qo sa kila tatama ni ko kalasi mini veitarogi, me na kau vadaberi iko tale mo kalasi ono tale. Au sa mani toso ga. Lai kalasi walu. Na noqu tubu caka mai, na noqu vakasama tu meu pailate. At the very young age. Na matai sara ga ni cakacaka vo tu mai noqu vakasama Meri. Meu pailate. Na gauna mai leqa na qase, veisau sara ga vakadua na noqu performance. Affect-taka ni au sara ga vakabaci. Drop sara ga na performance ni vuli, sa mani ni mai lako vinaka sara mai na gauna au sa qai tekivu mai, e. Mai na kalasi dua lako caka tiko mai. Au sa qai mani lako i FIT, au sa qai na next option vei au na mechanical engineering. Meu lai tia na course me rawa ni kauti au mai vanua tani. Kora sa qai mani mai cavuka ko Stalin sa mai leqa na big bro. Sa mani qai mai tekivu na vaqisi cakacaka. Na qaqa ni vaqisi cakacaka, Doctor T. Au lai tekivu ena dua na qaraji, Meri, matai ni veisaumi 35 dola. Dua na macawa. Dua na macawa. Au sa kila ka sa mai drau na bula, ia. Ia. O ra ga sa mai slack tale. Mai na sa mai mina tale tu na cakacaka. Sa qai toso ga na vaqisi cakacaka. Sa cegu tu na vuli. Dua na gauna dredre. Dua na gauna dredre dina sara ga. Sa qai, na gauna Meri sa dau, sa tekivu lako tale tiko mai na dau tu na volunteer, e? Vuli cakacaka volunteer, on a volunteer basis. I think 94, Meri. 93, 94. Au sa qai lai volunteer tu na Lands Department, e dua vakacaca na yabaki, dua na yabaki vula ono. One and a half year au lai volunteer toka ena Lands Department. Na lai vuli cakacaka ka. Mi ni saumi. Mi na veisaumi. Volunteer sara ga vakadodonu. Volunteer sara ga. Sa dua na era vakatotoyalo ni dau veimacawa rua me ra veisaumi na civil servant. Sa qai dau vakona toka au na, vinaka ni vica na turaga marama yalovinaka au donumaka kedratou na gauna au tiko mai kei na Lands Department. Ra mi dau cala na veinanumi au tu na gauna ni veisaumi. Na dua na yabaki vula ono, Meri, au sa qai vosota toka. Vuli cakacaka. Na cakacaka dra tia na veisaumi, au tia tale tu ga kau. Na vodo basi mai veisabogi na lako mai na mai cakacaka, dra nomu tu ga e levu, Meri, ni tu cakacaka tu. Mi ni kila tu na lai vuli tiko wale sara ga na lai vuli. Volunteer tu dua veimama na yabaki. Sa dua mada na era yaga na levu ni era vulica, e? Tamani era yaga. Au qai lai sikiwataka na job ina NLTB. Sa levu sara era au sa vulica rawa mai na tabana ni qele matanitu. Sa qai lai tekivu ina NLTB, sa beta i mino ni ivaicavacava na vanua au veiqaravi kei, levu na vanua au lako tale dua na section, koro au lako tale dua na section. Na vanua ga au lako tu sa levu sara era au vulica mai kei na loma ni dua veimama na yabaki, Meri. Ai Meri sa qai vakarorotaka noqu lai lako ina NLTB. Baleta na vuli wale ga au lai tea mai na loma ni dua veimama na yabaki, Meri. Lai sotava sara ga na cakacaka au lai tea sara dua, without any other qualification. Ni mino tu na vuli au tea mai, dua tani mechanical engineering, dua me lako ina workshop. Na lako ina NLTB, dua tani sara ga vakadua. Kai mamino na dua na yabaki veimama au lai vosota tiko na Lands, Meri. A tabu lai matadola tala mai kea na katuba mai na NLTB. 95 au sa qai lako ina NLTB, me yacovi ni biubiu mai kea na 2007. Resign mai na NLTB in 2007. Ni dua mada ga na era na nomu vosota tu na dua na yabaki veimama, e? Io. O ya veivuke tiko vei kemuna na nomu sau ni vodovodo. O na ka qase vei noqu tata au ma dau mai tiko vua i na gauna, Meri, 50 cent, sa roka na vodovodo i Suva, ai mai Raiwaqa i Suva, lesu tale, 25 cent, 25 cent, e? So na gauna qai bau soli tu mai so na era. Vanimino, sa 60 cent. 10 na sede na qulaqula. Au vuli FIT, au vakasamataka ni se vuli FIT, mi na beki ni vuli FIT. Na shopping bag ga, na plastic bag ga ni shopping bag. Shopping tiko na beki ni lai vuli FIT. Taubale tiko mai Raiwaqa FIT veisabogi, taubale lesu na matavi. Shopping bag, tau toka ga na exercise book. A Meri sara tu ga na lako i vuli, na loma ni rua na semester vuli ga mai FIT. Ni nona boli vuli. Plastic ga sa levu ga, tauva na plastic sa yadra ga sabogi, vakarau sa lako. A taubale ga. Taubale. Na qai dau draki bati sa qai dau tu so na vodovodo, qai so na sete maru sa qai vodovodo. Sa qai na lai volunteer tiko, sa qai soko tu ni so. So na gauna veisaumi drau sa dau soli lavo tiko na marama ni tani loma i Viti, drau dau tiko sa qai dau, na dau bui. Na senior technical officer tiko na statutory department na gauna, Meri. Section, e? Ka ya ga sa qai dau koro soli 20 dollar tiko na veimacawa rua. Ia meu sa qai dau maro sa qai tau tiko sa qai vodovodo. Na loma ni dua veimama na yabaki, Meri. Se dua na era na veikauwaitaki, na marama era, na dobui. Io, levu tiko na sa vunau so na ila mi dredre vei au mo tanuma. Dua vei kedratou, Meri. Ya na dobui, dua Meraisi. Marama naita tale ga. Drau sa bau dau loma ni dua veimama na yabaki, Meri. Vamimi tiko ya na. Dau sega sara ga mo kila na cakacaka o ra ga mo via vulica. Na dau vavulici au sara ga vavinaka na marama, Meri. Au qai lako na, au qai lako na NLTB, I was very well equipped with knowledge and experience na cakacaka au lai tia mai na matabose ni Kivalu. E tiko mai ia me yacova sara ga niu sa qai resign mai ia. Sa vanava mada na era drau na tukuna na marama, e? Kedratou na dau vukei kemu tu ni o sa mai tu ka i valagi. Io. Au mino mada ni au kila, o naita me mino mada ni taura o yana se na, au mino sa ni qai taura tale dua ni talo baleti ke, au mino kila ni lako beka i Merika se, ota i na marama ni tata dau me raisi, au kila ni se raisi tiko beka. Ana dau bui. Isa. Kevaka e dua e varogo tiko mai, e? Ena ke nona weka beka te na kila na marama ke, e? Me na varogoca mada mai na daru veitalanoa, e? Da kila. Io. Au kila nona tata vuniwai, vuniwai. Dua na gane na pailate, Joe Turaganivalu. Pailate, ia. Isa, e? Dua na era na nona kauwai, e, ni me solia tu mai na 20 na dola, e? Me veivuke tu, solia sara ga mai na nona ilavo ga, Mere. Io. A, dina. Kei na gone Mere na 20 na dola sa tiko lavo levu sara ga. A mani lavo levu. Mani lavo levu. Na yavu sa qai vakauqeti kemu, Ratu, mo gole mai Australia? Au qai tiko Mere na noqu takete, noqu vakasama ni vuli pailate, sa mai fail. Ora sa qai lade vua na vakasama ni lako na, au tia na course Mere. Pure science mai koronivuli, noqu segata tiko ga na with na vakasama ni biu ti Viti, mino ni se mino vei au, se tiko rua sara lei sara ga, sa tiko mai noqu vakasama Mere. Meu sa biubiu mai. Au sa vakamuri tu mai na Salim Mere. Au sa mai tia na mechanical engineering, sa fail. Noqu mai tiko na NLTB, mino tu ga ni veisau na course tiko ga. Au mai tiko na NLTB, mai veiqaravi na cakacaka vakalailai na board ni Fiji Credit Union League, mai as a board of directors. Donu mai na ni dua na sponsor lako tu na Credit Union League ni Australia. Tu sponsor na tu na conference, dau lako via baki, e? Lako mai e Colonel Raduva. Sam Raduva. Ia. Turaga naita. Rau sa qai mata mai Viti, rau mai vula 2006, mai ti Albury ga ia, vei dua na ovi mama ga mai. Noqu butuki Australia ga na 2006 Mere, na September na yabaki Mere, 2006. Sa lako sara mai qo noqu vakasama, na vanua ga meu na lesuva tale mai. Au na mai mino ni qai ta numera noqu qavota na sasaga ni lako mai. Sa toka sara mai vei Mere. Vani qo sa tu ma sa tiko rua ga mai. Sa, io, na sasaga sa toso tu ga. Mino ni me bua varawarawa sara ga noqu vakanananu na vakasama ni lako mai sa dua ia. Dina. Ia na nomu sasaga na kena, nomu tatadra, e, mo lako mai valagi, ma tekivu mada vanava. Dua na era ma wilika, te dua na era sarava, te dua na veitalanoa i vale. Na pailate, tekivu sara ga mai na gauna, kila da susu mai Kadavu, e. Na cagilaba, na gauna Mere se dau levu sara ga na veivuke tu na lako tu na vakabula na cagilaba, na matanitu Australia, o Niusiladi. Tase vuli tu mai na primary school, e, vica na cagilaba lailai Mere. Oscar ko Mere. Sa dau dana tiko no tu na helicopter na kau vasobu kakana tu. Vuka tu ga so na vula taburo. Vuka tu ga e caka ka vasobu tu na kakana. Vua na Mere sa tekivu tiko mai ga na vakasama ni dua na siga au na vakavuka caka na ka tiko e caka tiko. Sa tekivu tiko mai ga na vakasama Mere. Se, ia, donu maka ni se bula tiko na qase i vale. Sa, that's where I build up that interest to become a pilot. Mai na noqu dana tiko ga ni sa dau, da toka da sa rogoca sa caru tu na engine o qavuka na helicopter, lai vasobu ya vakabula. Vua na Mere sa tekivu mai na vakasama ni biubiu mai me na vuli, na beta na kila na sa levu ga Mere rawa ni kau tiko na vanua tani. Ena sara ga. Oro sa qai mai vica tale tiko na isema ni vuvale dra sa tu rawa ia na gauna Mere. Sa tekivu sara ga me sa bucini tu mai na vakasama ni mai lako mai overseas. Na, da qai vakasama kina. Tekivu sara mai vua na Mere. Tara, da qai dua na era me da lilo tale kena era o donuya mai vei kedra na gone lalai na gauna kea, e? Ke balebale o kece me da dau kua ni beca na era e lako tu nodra vakasama. Veitalia ke yabaki 5 te yabaki 6, so na era sa yavala tu nodra vakasama. Era ni mosita sara ga Mere. Are. A mo sa qai tea ga mo vakauqeti ga ia. Mo vaqaqataka ni ga me vakorava na vakasama Mere. Mo vayagogo vinakataka ina ko vakania vavinaka tiko ina sa levu ira ni lama vakania, e. Me yacova na vanananu Mere. Ni sa na vata ni dra susu na gone ni valagi. Are. Na ra gadre vinakataka na dra support-taki. Yes. Ni da veitara na katakata, laivi me tara, me vulica. Qari ni na caca. Eda tau mai na kuakua. Mai na rau tu ni lako iko na Meri vinaka tei. Dra na biu tiko sara ga me tara, me to experience life in that way. Yes. Eda tau levu na era da veitia, we cut them short. Da tarova tiko me kua ni, ka da sa dau itavi sara ga me da sa vakauqeti kedra. Vakauqeti kedra. Muria na sa levu Meri me rawa ni vukea na nodra, vuli na nodra vakasama ni era vinakata. Vakasamataka tiko na era wasea ni o na odana na helicopter, ni kau e lako atu me kauta atu na era ni veivuke. O tautauvata sara ga na veitalanoa vata kei Lavo mai vale. Dua na gauna au tarogi kia. Na mada e uqeti iko tiko nomu vinakata mo lako i valagi. E ke sa tukuna tiko ga kia. O yau na rua na vanua ka au via lako, au via lako Australia, au via lako Niusiladi. Kemuni o Canada, au tukuna, au tarogi kia sara. Na vanua vula o cavuti kedratou tiko na tolu na matanitu ke. A qai tukuna ke au se era lailai. Au dau dani kedra tiko na kai valagi, dra lako tiko atu na era ni copper mine mai Namosi. Na exploration, e? Sa qai dau dana tiko, sa qai dua na era qai buci nona vakasama. Sa qai tukuna tiko va, o yau na vanua dra lako mai kina na era vulavula ke, au na via lai butuka. Ia sa dina sara. Tautauvata sara. Tautauvata sara. Meri se era lailai Meri. E, sa. Na era da vulica Meri, me da uqeti keda na gone, e? Io. Sa tata au vinakata mo tia ka. Sa tekivu sara vana Meri, mo sa tekivu buci na kai vuana. Sa tekivu qasi maka na kai vuana, sa levu Meri. Me kila tiko ka na sa levu na muria. I na dodonu vinaka ka na maka ina tiko ni donu era vinaka sa tiko mai Meri. Levu na gauna ka da tiko na qasi taka da tiko vasugusugu tiko. Ni nodra matadolo, nodra vakasama na gone. But at the same time, ni sa tuka na internet ni era vana Meri, sa we need to take control as well. Me qarauna me kua ni raba levu vakasivia sara na nodra toso. Baleta ka dra totolo sara tiko na nodra tobotobo mai vei keda. O, tamani. Kedra sa maili sara i mada. Maili sara i mada. Ia. E, se vinaka. Tou na Meri se mino ni da sotava levu na ratua. Are. A dina, e rawa ni da vanataki na vei dra na tabagone gona kea. Sa levu na gauna sa vuli ga na mona livaliva, e. Sa tataba na era dra tila, io keda. Se da donuya mai na bula dredre, ia na veivinaka cake toka so na era da, io, noda itosotoso, e. Io. Through experience, e ga dra mino sa levu na dra va, io. Sa vulica na. Tabaka ga na bulukau, e. Sa self-taught ga na era levu na dra tia ka we from internet. Sa mino na life experience. Mo dana o mai vamuria toka. Na, na. Ia Ratu ni da dou sa lilo tiko toka na so levu na siga rua, e mataka na Vakaraubuka. Daru mai veitalanoa tiko se bera ni daru tekivu na live na nomu lilo tale tiko i vanua baleta na veivakatorocaketaki. Rawa ni wasea mada e yava so na nomu vatutu, e yava so na era o nomu lilo. Me baleta na itosotoso tiko na noda mata. Sa varakumuni tale ga dua tale na iwase ni lavo. Vakamacala mada ke. Eu noqu nanuma Doctor T, na vanua mada au mai tiko e. Sa wasea tiko vakavica na vanua au mai tiko. Eu cakacaka tiko ena farm, e. Na itei tu tei tiko e tou a. Tei susuga, tei a. Vani ga na gone ni drodro, sa levu tu, sa lako tu na teitei, e. Toro e va na yabaki qai tekivu vua. Sa qai vua. Gauna sa vua kai Meri. Tu vaqisia keitou kai me betia. Tu pekitaka na tale ga keitou. Tu maketetaka na ga keitou. Tu vakauta i vanua dra na makete overseas export. Na roro Meri toka ga i e. E beti ga i e, na packing shed tiko mai na tu head office mai ra mai Malevani, lai process kena ratou coko, pack taki, lako. Na QC, na rokora, quality control, everything, e qaravi ga i e. Io, au sa dau dana lesu tale tiko na vakasama ni mai Viti, e? Vakabibi mai Kadavu. O, ni ma daru veitalanoataka tiko. Da mai tuva ni ga, e toto tu ga vei ga na noda vanua, noda yasana. Eu mada, matai ni era au vakasamataka tiko, e levu na era me, dua au vakatukuna tiko mada na naming rights, e? Ia, biuta mada vakatikitiki mera, na vakasama ni kotu se qai vakaraitaka ga mera, na drawe, e? Na drawe mada vei keda, na noda vuravura ga ni bula mai Kadavu, na drawe, na iteitei. Na farm. Na yasana, e tiko vua na katuba, na ki ni dua na katuba, rawa ni sogota, rawa ni dolava ke, Na kena lako mai vakasabusabu i tuba, mai na loma ni nodrau Kadavu na ilavo. Rawa tale ga ni vakauta tale tu i loma Meri na ilavo. O ina vakasama ni nodra vukei na dauteitei mai Kadavu, na taura mada na tei yaqona, e? Kora e 4 na yabaki, 5, sa qai rawa ni harvest na yaqona. Me na yasana na gauna ka dodonu me sa lilova tu na kena vakasamataki, me sa dua na processing plant ni yaqona, dua na processing plant ni kena tei na suli, na tavioka, na uvi. Eda tukuna na tavioka, na suli, na uvi, levu na gauna qai yaco mai Suva, sa baci tu mai dua na ka ni wase. Baleta ni tara na waitui, e? Ni so na gauna e vakacawiri tu mada ga na yasana ga ko Kadavu na waqa. Qai yaco ki Suva sa baci kora na kakana. Kevaka ni vinakati me maroroi na nodra buno na noda, na dauteitei mai Kadavu. Na yasana dodonu me sa gauna ka dodonu me sa kodri makawa tu na vale ni yaqona. Na sa levu Meri na rawa ni sogoti keda kaya na middleman nodra lako tu e yanuyanu. Na gauna ga na middleman sa volivoli sara ga mai na drawe. A Meri ni dodonu me tei tiko na yasana. Au tukuna tiko au. Vei keitou mada e, na tu i tei ga na itei. Tu qarava na kena maroroi, na kena cakacakataki, lai yacova na kena beci, process taki, vakau, pack taki, vakau. Na yasana ko Kadavu dodonu me sa, na gauna dodonu me sa tiko sara i mada. Na suli mai Kadavu duatani sara ga ni kanakana. Na uvi duatani. Na yaqona sa qai tiko sara i cake. Kevaka ni me sa rawa ni ladeva tu na yasana ko Kadavu, me se sa tekivu sogota na katuba ni kena drodro vakayauyau i tuba na ilavo, a maroroi tu ga na loma ni yasana ko Kadavu, me ra sara ga dua na vanua me sa vanamata kina. Da sa dua na vanua sa lakova na waqa, da sa dua na vanua lai yacova. Lai dromu toka mai Rotuma, dromu vata tale ga na kena malumalumu. Levu vei keda na lewe ni yasana se lomatarotaro tu ga ka ma vanava na leqa ni waqa. Na yava i leqa, ma bau dua ni era bau vabula na waqa ni sa dromu, na era vailavo, ma rawa tubu tiko, tei mino. Levu vei keda na se solia mai na soli ni yasa, na soli ni kena, na tina waqa se vatarotaro tu ga na gauna ga. A dua ni era sa vasogosogo vakalatilati tale tu ga ka ni nodra dodoliga tale i so na lewe ni yasana. Ena kena sagai me vavinakataki na yasana ko Kadavu. Au qai tiko na lesu tale mada vua na naming rights, au tukuna tu mai re. Vei keda na mai tubu ni ka, ni da mada na dau saumi yaqona, da saumi ga vua ni ka na yaqona vanua ko tu ke, au mada ie. Na yaqona au saumi ga, au kila ka na yaqona tiko mai Kadavu, tei mino. Ni dua e tukuna vei au ni tiko na yaqona mai Kadavu, da saumi ga vua ni ka, da sa rawa ni kila sara ga mino, a tabu tiko na yaqona mai Kadavu. Baleta na kena saumi vinaka na yaqona mai vei keda. Na kena ikarua, na sa vagataki tu vakaveitalia na yasana, na ile ni yasana, na Kadavu name, na ile mada ga na Kadavu. Au tukuna tiko vei iko, au wasea tiko vei iko na daru se bera ni veitekivu, na kena vagataki tiko na ila. Vei ga na dau ni bisinisi. Vei yasai vuravura ko ra ga da sa volitaki yaqona, na kava, Kadavu kava, Kadavu kava, Kadavu kava. Na makete. Na veikonakona ko ra ga ni volitaki yaqona tu, ko ra ga na tu ni volitaki na yaqona ni Kadavu. Lailai na gauna, ko da na kena yaqona tale mai na so na veiyasana, promote-taki mai vei na yaqona mai Kadavu. Vagataki tiko ga na ile ni yasana. I think it's about time me sa tekivu da na kena yasana, kena yasa Meri. Na naming rights beka tena vana kana, o mini kila na vana kana ila, probably too late. But still, something that can be done. Okay, still can be done. So, au tukuna tu ga, au, kevaka ni dua e sa nanuma me vagataki na ile ni yasana, there has to be some sort of fees or whatever. Kena ikarua, me maroroi na product e Kadavu, me maroroi na iyaubula e Kadavu. There has to be some traceability on the product that has the name, the Kadavu name on it. E vaka ni ko sa mai volitaka tiko na yaqona mai Kadavu, there has to be barcodes on every bag of any Kadavu product. Me tiko ke, ni gauna ko scan taka na ke, traceability, na dodonu me tukuna sara vei iko. A na yaqona ka macavu sara mai Levuka, na bogi levu mai Kadavu. Rawa ni tiko ka nona ila ko ra mateia. A volitaka ina. Te na cooperative ka volitaka na tiko na yaqona, na makete lai voli mai ke. That will give some, na ni vakalesuya mai vei. Ni gauna eda lai veitalanoataka na, o ka na yaqona ko era. Na vakavuna me tamata me na vaqesia. Ia na volitaki tiko na yaqona Meri. Ena lesu tale, na lesuvi tale na makete Meri. Kevaka ni rawa ni, kevaka ni sa dui vagataka na ila Meri. Ia me, there has to be some Some proof, e? Yeah, some proof. Kena gone qai tiko Kadavu, there has to be some traceability, me rawa ni vakamuri lesu tale. Ni ko scan ga vani ga, ni gauna ga na matau sa vatelefoni, sa tiko tara ga vani ga, ko scan tale. Scan. E levu na ivoli ka tu ya, ko sa scan tale ga, sa solia sara ga vei iko. Ia na vanua kau mai kei na ivoli ka. Na gone app macavu kei na qona. Ia na veicoco a cavu mai ke. Na ibalebale na gauna qai lai volivoli mai ke, ko ra lai volia mai, dodonu me sa toro tu mai na details mai. Ko ni ko volia ga na qona, toro mai na nona details na. Ke ka tautauvata ga na vanua da mai tu ke ka ni da lako dua na vale ni kana, e. Na lai voli steak mada na bulumakau, e. So na vale ni steak, steak house, iko lako tu ke. Sa toka sara ga na tabu ni bulumakau. Toka vata na ka e kania. Na nona susugi na veisiga, na era taucoko. Na vanua ka bula mai kei na bulumakau mai ira. Na ivakarau ni bula, na bula yacova na qele, ka tei kei na kakana ka kania na bulumakau. All that is in a database. Ni gauna ko qai lai volia na steak mai ira, iko sa kila sara tu ga na bulumakau ka, ia na vanua ko susu mai ke, na kakana e via kania. Tautauvata sara ga na nomu volia na qona, iko volia e dua na kilo na qona, o qai lai sumica, iko sa rui kila tiko. Ia na vanua mai Kadavu e voli mai kei na qona ka, ia na tikina, ia na yavusa, ia na mataqali, ia na koro, ia na veicoco ka cavu mai kei na qona mai ira. E vaka ni dua na leqa e tiko, e sa rauta tale ni vakamuri lesu tale. Nomu yaqona volitaki mai ira ni via leqa vakalailai, me vakaidani mada. Quality control. Ka vaka ni sa tiko na baca ni yaqona, sa rawa ni lesuvi tale ga na kena yasa mai ira. Matanitu me na vakaitavi tale ga, me na rawa ni tia ga na yasana. Vaka me ra qai curu mai kei na nodra tiko e parliament, ra tu na vakacakacaka vakamatanitu to try and work together and form a basis of having that. Me ra na noqu nanuma ka au, Doctor T. Ni kudana vata kei na vakasama ni sa na waqa da mate mai ira, like, na yasana ko Kadavu na vinakata tu ga na waqa. But apart from that, we need to go to na tiko me da sagata mada me maroroi na ilavo ka rawa tu mai Kadavu. Lako tiko mai na taudau Kadavu, lako i tuba. Vata na kena ka tiko mai tuba me kauwai tiko i loma, na ka lako tiko tu na ivoli yaqona. Au vakasamataka kina sara, Ratu, na saumi yaqona, e? Vei kemuni sa dau saumi yaqona, mu sa kila na ikanakana ni yaqona, e? Qai mu sumica vani ka, mu kila sara, o, yaqona i Kadavu ke, e? Nanuma sara na noqu nei vei nina, e? Sa mai leqa noqu nei. Ke a qase vei au, va stall tiko ni makete i Suva. Kerea tiko na sorovi kava i makete, na o Saki. Qai lako tu mai ira o noqu nei, sa qai mini tukuna mai o Saki ni sa koro na yaqona ni Kadavu. Ke sa qai takoso ga i se na teveli kadua, vei ratou na nodaru turaga ni ta, turaga beka ni koro. Lai volia mai na yaqona mai ira mai Ologa, mai solia sara vei noqu nei na yaqona mai ira. Noqu nei na matua dau saumi yaqona. Au qai rogoca na kena italanoa qai bogibogi tarava. Mini mada ga ni katalau mai o nei. Ni sa vatatabu mai nona lako mai na makete, mai vosataki Saki. Na nona ni, au sa qai mai rogoca na kena italanoa. A qai tukuna o noqu nei, kua tale ni tovolea mo lasutaki ni au. Au sa vica na yaqona mai ira, miro sara ga ni yaqona ni Kadavu. E dina. Da qai vakasamataka kina. Na Kadavu kava has its marketability, e? Oh, yeah. 100%. Kedra mada ga na kai, na vasu na Idia. Sa voleka ni Kadavu kava totoka ga. Io. Ka mera dua na sa bau dau totocui au sara toka, Doctor T, kau vakavuna tiko noqu talotaka na tiko na vakasama ka. Dra na vaqitora tiko na ilaka na Kadavu. Without any benefit to the people of Kadavu at all. O China sana. Wow. Io, na kena vinaka na kena baci, affect keda tale tu ga. Baleta e so na era tale na qai makaitaka mai Kadavu na rawa ni tautauvata, sa rawa ni vakadredretaka ina baleta ni sa vakila tiko ni vinaka na. Sara ga. Io, na standard ni yaqona ni Kadavu sa bau tiko vinaka, e? Io. Na tale tiko, qai tukuna na Kadavu kava, na sa marau ga na voli, e? O, io. Wow. So that's a business opportunity. Vei keda na vakarorogo tiko mai. Io. Vara sa mai cava ka na bose ni yasana. Au kila ni ratou na vakarorogo tale tiko beka ga mai na lewe ni bose. Vei ratou na the business arm of the provincial council. Provincial. Ra sara ga ni ratou dana na era ka, because it's a business opportunity for the yasana. But the naming rights means revenue for the yasana. Vakaraitaka na tiko mai mai Levuka, ka kudri tiko mai Levuka mai ra Fiji Kava, e? Dana tiko na process o mai Levuka, qai biubiu mai Levuka, sa biubiu mai as a tablets, as a sleeping pills, as a powder, vata kei na kena bau iso, mineral water. Meri au tukuna tiko na concept sara ga meri vakayagataki mai Kadavu. Ni qai biu tiko Kadavu mai na qo, na sa biu tiko Kadavu mai in its final stage. Sa by-product sara ga mai. Kua ni lako tu mai ka, lako tu mai na bele, ra sa qai mai wasewasea na middleman, sa ra qai mai mix taka vata tale eso na era, dua toka na tolo levu vaka ni Kadavu, se qai na ikuri na kena lewe mai dua tale na yasana, sa qai ito tu ena ila na Kadavu. Vei keda na sumica tu mai na yaqona ni Kadavu, da susu mai na vanua ni yaqona, da sumica ga vakadua na bilo, da sa kila sara ga. Mini se na yaqona ni Kadavu. Isa, dua na era vinaka sara ga nomu wasea mai kari. Na yaga sara ga ni veitalanoa na vatavata ke me dau liloi mada, e. Na yaga tale so na era me da tila, e, na vuku ni noda yasana. Vanava mada na dau ma veitalanoa tiko mai baleta na mortuary. E Vunisea, sa levu sara tiko na kauta cake tiko mai na baleta na mortuary. Vakamacala mada ke. Vinaka, Doctor T, au mada na noqu nanuma. Au kila na levu tale ga ni me dua vata kei au, but dua ga na vakasama, e. Da rai lesu tale, au dana mada vakasamataka ni au se tira, da se tira lalai mai. Da sa dana tiko ni, au sa dau talanoataka na vakalevu. Na bula veivakarau mai Viti mada, e, mai Kadavu mada, e. Vei keda da qai na oga, na rokora i lavaki, na oga kora ni bula i soli na kena gauna, dua na yabaki. Na tevutevu, na lokovi, na tale ga i ti. Na oga ni bula e vakarautaki. Ni vakarautaki mai ira na ibalebale, Doctor T, e tei na kena kakana. E tei na kena magiti. E susu na kena manumanu. E tara na kena bi na, me bika na ika bula, se na ika, na ba ni ika. Ra tali coni na marama, na tali vei ira na marama, e tabu cegu. Sa tu na jumeri, ni qai dua e qase mai, sa vakarautaki tu na nona kisi. Sa tu tale tu ga na nona vivivi me baleti kaya. Na meteresi mino. Dau, na meteresi qai mai dana ga i Suva. Mai Kadavu na meteresi ga na iconi. So na gauna da se moce tu na sa bui lai, sa da vakayadrati, duri mada me tarai mai na iconi, vavai ni jogari, me kau keri, dua me keri iconi, dua na mate, dua na oga, dua na. Na era qori e vakarautaki. Au kaya tiko mai ira. Na oga qori ni bula e vakarautaki. E tei na kena ka magiti, e vakarautaki na kena kakana, e susu na kena manumanu, e qolivi na kena ika, viri na kena bai na ika bula, vakarautaki na era taucoko. Na tabua ni laki rai, mino ni dua kerekere mamaca vani ka sa tito. Ai, au kerea mai dua na tabua, te mo sa dana rawa tiko na tabua, o qai laki kerekere tu. Au se dana mai noqu siteri lai meri. Sa qai tubu cake mai sa tiko vakilai, sa dana dua lako mai me kere tabua, mini lako wale mai. Kerea dua tu mai na vesuaka, te dua mai na vesavesa uvi. Mai kere tabua, te dua na vore sa tiko mai na bai. Au mai kerea dua na tabua, na gauna au qai vinakata na vore, qai lako vaya tu. Sa tiko mai meri me check ni sosomi. A vani mino, sa dua mai na injury tabua, au na qai vasu lesu tale mai. Ia ni ti meri, e rokovi na veitalanoa meri. Maroroi na, e vinaka tiko na noda veiwekani. Mino ni dua na era e yaco vakacalaka, na oga sa tituka, dui veitalanoa ga ni tevu, ni mataka sa tina oga. Ni qai lai tukuni na oga, sa lai tukuni sara tu ga tu, iko nomu itavi mai ka, nomu itavi mai ka, nomu itavi mai ka, mino. Mada i mino. Tukuni ga tu na oga. Na oga sa na tina baki mai ka, i loku vabalavu, baleta na vuna, me rawa ni vakarautaki tale ga, me vakarautaki na kena kakana. Tei na kena magiti, qolivi na kena, a tali na kena ibe. Edra na marama, i mada, i loko tu ga na la soni kie, tale na tei kie, lako tu ga na cakacaka na tali. Au kaya tiko mai, ra meteresi ga na iconi. I mada. Lako tu ga na, lako tu ga na tavitavi. Tale ga dra na tai, na da ga dra na da tai, veisiga. Na cakacaka ga dra i tetu, mera, vani ga dra mini laki wai, dra la tavitavi, vani mini dra tiko i vale, tali o coni. Sa tiko routine sara tu ga ni bula veisiga mera. Ia ni sa mate ga e dua, sa kora sara ga, sa vivi ga vua na iconi, ka bulu. Kora. Ka ni vakacagicagi tale ga na dua ga, na qaravi ni oga, ka na siga tarava sa bulu. Na dredre ni gauna da sa donumaka na ka, na veitalanoa ni mortuary, au kila dodonu me sa secondary matters vei Kadavu. Sa kai vani rawa, vinaka, kai vani sa mino, da lesuva tale ga na bula mada susu mai, mada susu mai, mada. Vakarawarawataka ina. E, au dua na rau kaya tiko, Doctor T, sa dau vunautaka na vale, au tu na vale vuna. Da dani ka da vei, da maroroya ga da veiwekani, da se bula. Kai vani ko leqa tani ga dratou na tiko mai Kadavu, sikovi ga dratou, qiriti ga dratou veisiga, da veitalanoa, da veiwasei, da veinanumi tiko ni da se bula. Baleta na gauna qai leqa kai dua vei kedratou, sa vakacegu nomu yalo ni o kila. Muru sa veitalanoa tiko, muru sa veikilai tiko, muru sa veilomani tiko, muru sa veinanumi tiko. Maroroi tiko na veiwekani. Tu na noda duidui, levu na gauna da dau veiba na era. Kora ga kora. Mai taucoko tale tiko. Io. Mani ko vinakata mo maroroya na veiwekani, se bula tiko na tamata, da sa veitati tiko. Baleta na gauna qai leqa kai dua, ko calata ga nona veibulu, Me dua na leqa. Au sa tiko na noqu itavi na gauna mai se bula ke. E vinakata mai dua na yara vei au, au solia. Ni gauna au vinakata ga e dua na yara ka vakacegui au. Ni wele tiko au sa qiria tu. Ni watia tiko bulabula vinaka te mino. Vanava tiko. Au sa na varau gagadre tu a lade ni ko mada tu. Rai ni dua mada mai na isau ni sovu, io kua ni leqa sa lako tu ga. Sa mino tiko na isau ni masima na suka, kua ni leqa sa vakau e tu ga. Sa saga mai ira na bula. Na gauna e qai leqa kai dua ka leqa ga ka bulu. You are at peace. Baleta na, ni ko sa qarava tiko na nomu itavi na gauna muru se bula vinaka tiko. Ina totoka na mortuary, baleta ni levu vei keda, sa dau mate na tamata, sa qai nanuma. Expecting, me se na tiko ena mortuary ko yaco tu. Vakabibi vei keda tu na tiko e taudaku. Kei na tiko i Suva. Sa yabaki sese tu da mino lako i Delaniyavu, kei da sa yabaki sese tu i valagi da mino lesu i Viti. Da sa qai nanuma na gauna ni mate me gauna da vasoqoni vata, me da lai qarava. Sa kora, ka ya ka mate sa mini qai kila na mutu qai goga qai. Se bula ga se kauaitaki. Io, se kauaitaki. Kena ibalebale na issue ni mortuary, beside the point. It's secondary, eh? Secondary. Yes. Kadavu, there's a lot of other things to worry about instead of a mortuary. Ia, me ra na noqu lilo au. Totoka sara ga. Baleta na mortuary tale ga da vakasamataka kina, Ratu, e. Ena gadrevi me tiko na sola, na livaliva, e. Io. E mino me tiko na backup generator, baleta na ira me na qawa tu, 24 hours. Ena maintain, maintenance. Na vakatau na bula ni matanitu, na gauna vinaka na matanitu, ena vinaka tiko. Na loma ni 16 na yabaki sa kora. Na vanua me ra tale ga ni yacova. Kevaka ni dua tale matanitu a lako mai ka na mai, mini vakawaitaka na matanitu mai Kadavu, we'll back to square one again. So we just need to practice what it's more valuable. Rawa ni vukei keda. Kena ikarua, manageable. Dina sara. Dina taucoko. Ia vanava na sa levu. Na sa levu sa gauna meri se taubale sa 8 na aua, nomu se lako na gauna meri. Io. Ena gauna ka na motoka sa lako, ena lori. Sa lako tu beka dua beka ga na aua mai vei keitou mai ra kei Vunisea. Totoka sara ga. Lelevu sara ga na noqu live tiko vata kei Tuburu. Live tale ga ni lelevu vata kei Bolouna, dra tukuna tiko na mai na sa levu, matai, sa levu sa rui kuvukuvu, vei kemudratou na tiko ena Malate na Moana, i Vunisea, e. Kena karua, so na veikorokoro se mino mada ga ni yaco yaco na sa levu. So sa tiko na sa levu, e baci. Dua mada nomu vosa mada na veivakayaloqaqataki vei iratou na tabana ni matanitu. Me tili vinaka na nodu sa levu. Io. Na wavu mai Vunisea. Au kila ni ratou lai taulu tiko na nodatou, ba tiko loma ni matanitu Meri. Na tiko na matanitu mada na noqu lilo. Political will levu na ratou, it all depends on how you push hard. Mo rawa ni rawata na era. Bolebole toka vei kedratou na nodatou na tiko i loma. Kena ikarua vua na matanitu tale ga. Na kena maintain taki na, sa dana sara na dredre ni PWD, e? Sa mino na PWD mai Kadavu. Dina sara. Mai Kadavu na sa levu se yaco ga mai Vunisea ga yaco mada se tiko na PWD, e? Na vanua mera dau maintain taki vinaka sara tu ga. Na vakasamataka mada na sa levu mai na Salia ki Vunisea. Smooth vinaka sara tu ga. Na dust mai na Malate mai so ni dau vevani sarasara tu na gauna. Gauna sa dina sara tu ga na kuvu. Sa, kena ikarua na taravale sa yaco sara mai bati ni sa levu, e. So, so na gauna sa dau pasi mada ga rara, e, seni rara na gauna sa dana sara ga na, au kila ni sa dua na bolebole levu vei keda sara ga. Na kena sagati me vavinakataki. Sa ta tiko na sa levu, da ni toso ga na ta sa levu, e. But there has to be some maintenance, a plan as well. Kua ni ta ga mai biu tu, tukuni ga dra saka tu mai na noda, e. O ra ga mai sovi tale tu. Dra veimavola tale ga na mani vusi. Dodonu me bolebole tiko vei kedratou na nodatou na tiko loma ni palimedi. Drau tu kerea na tabana ni sa na matanitu vei Ro Filipe, da rawa ni dua na veivuke me ti. Dina ni sa ta tiko na sa levu. E so na vanua, e mada noqu lilo. Mai Vunisea dodonu mada ga me sa tasili. Dina sara. Within Vunisea vicinity. Me area, tiko na mai Biana. Io, mai Biana me pasi na rara noqu vuke na Malata. Me dodonu me sa pitch. Na gauna ka. Me vani ka tu mai Savusavu, tu mai Taveuni. Dina ni sa, but still. Mai tikotiko ni matanitu me dodonu me sa na wavu, sa levu ki na wavu, vavinakataki na wavu. Na vanua qori me dodonu me sa tasili mada ga. E vani mino me vakataki na sa levu, vani ga dra ti tu e so na vanua sa levu qeraqera tu ka, e biu ke na mataqali qeraqera ka mini vakavurea na. na dust. Ka dina sara ga. Mada ga au vakadinadinataka sara ga, e. Baleta ni sa wili tiko Vunisa mai vanabetauni, e. Kena ibalebale na kena pitch na sa levu na donu has to be a top priority. A sa rau tutuna sara tu me sa lai tauni. Hang on. So mada ni me vavinakataki rau mada. Sa levu mada me vavinakataki. Ka dina sara ga. Na ta veitaratara sara ga o Linda me sa na veitarai atu me sema vata vei ro Filipe Tuisawau. Io. Na minisita me kerekere me sa priority mada o Kadavu, na yabaki kea. Donu vinaka sara, va. Sa loma ni dratou toka na tovo leqa me ra loma ni tauni ko mai Vunise. Dratou mai Namalata, na Muana, e so na tolo i Salevere. Na kena vo ra ni to so tale na vabibi dratou na veikorokoro a muria na Salevu na matanikoro na lakova na loma ni koro Salevu. Me dodonu me qarauni sara ga, vaka me va road humps e me tiki, me rawa ni control taka na traffic, me kua ni vavure. Sa levu tale ga ni roka na baca mira. Io, na sara ga, e? Na Kuvu dua na yara e mini vinaka ni ceguvi tiko va e veisiga, e? Duka na loma ni vale, na bula ni tamata tale ga. Dua tale ga na yara e tei, na tei tu valevu ga na windbreaker, e? Rawa ni tei so na itei kacu ka rawa ni tei sarasara, ka ni karua tarova tale ga na dust me kua ni yaco ki vale. Me rawa ni vamuria na, baleta e so na vanua tu me sa levu ni sasataki na taravale na yara, sa mino sara ga e dua na vanua me tako yani na dust ni sa cagina ga mai na Kuvu, sa lako sara ga ki vale. Rawa ni so na yara e vauqeti tale ga na nodratou na veivuke ka na yasana. Tei so na itei na kacu rawa ni vagataki me bere ni tarova na dust, as a windbreaker. Me gone liu ga na cagi, me kakua ni kauta sara ki vale na dust. Vakabibi tiko na vanua mira, e vaka ni sa me drau ni tasilitaki. Io, tei kai so na kacu rawa ni tarova na dust. Kua ni kacu tubu levu sara. Ko so na kacu. Kacu ni valagi, rawa ni vagataki na kacu ni valagi, me tarova wale mada ga na dust. Se sa vakaloloma dina sara. Condition sa levu mai Kadavu sa yaga sara me vakavinakataki. Sa au mino mada ni taura rawa na PWD depot i Sabulotu, te sa kora sara ga vua. Sa. Ma dua na vatutu me vabulai lesu tale mai na PWD ena matanitu vou? Ma dodonu sara ga. Au kila, I think they were talking about it, but au mino macala, sa vola tale ga na veitikitiki. But if mino vola ni tiko Kadavu, o Viti taucoko sara ga, dana mada na government quarters, sa vakaloloma sara ga. So na vale ni matanitu dau lako vau, sa dau lomani keda tale na tawana tiko. Io, na sara ga, au dala tale ga na motuka na mai Meri na vale, na news na levu, na Fiji One, e tovolei tiko kina na levu ni qasenivuli ra sa biubiu, e. Io. Ra sa gole for greener pastures, e, sa ra biubiu sara ga i Viti me ra gole i valagi. Da qai dana na dra quarters, e, i na Kadavu mada dau rere na noda loloma. Loloma sara, io. Dua na italanoa ni dua na qasenivuli, e volai vei na nona contract ni soli dua na nona staff quarters. Qai lako atu i Kadavu, sa tawa tiko mai na vale Meri vei na dua na vuvale, rau sa like a married couple already in the house. Ke sa qai lako atu ke me qai lai tiko vata kei kedrau na veiwatini, e. Vei au sa cala sara ga Meri. It's not right. That's just a cala sara ga. Because they need their privacy, e, me, io, io, me dra marautaka kina tale ga. Dua tale ga nodra maroroi ni vale silesi ni dra lako tu. Baleta ga dra lako tu atu me dra lai vukei keda na veivakatorocaketaki. E vaka ni me tale ga da qarauni keda na ivale silesi ni dra lako atu. Na rawa tale ga ni vale ga na nodra lesu tale atu i so. Mada na qasenivuli, na nodra, era bibi tiko na nodra susugi na luveda, nodra qaravi. And that goes to the staff quarters, the quality of the education, and na koronivuli, quality ni koronivuli e vagataki na rora Meri, nodra responsibility o keda. Ka na ikarua na vakainimino na sa na tutuvataka na valenibula. E so na veivalenibula tu ka sa dra baci tamada ga na nasi na vuniwai na lako, baleta na mada ga na staff quarters ga sa leqa. Dina ni nona leqa na matanitu, but vei keda na lewe ni vanua, I think it's about na koronivuli mada keda, noda keda na koronivuli. Na yaga me da qarauna toka na ka na Samiri. Sa na vale ni matanitu, sa dau loloma sara ga, e so na vanua dau lako, da na quality ni vale. Sa dau loloma sara ga. Au mada qai lesu ga mai na vula ko Me na siga i koro ga. Au lai macawa lima tiko mai Viti. Au lai vada tiko, e? Au vadana tiko na veivale ni matanitu, na Government House, valenibula. Sa da vakaisaisa sara ga. So na vale mada au se idivi tu ni dadana me da pasitaka ni dadana na rairai vinaka at one stage. Gauna ga da sa da vakaloloma sara ga ni da dana. Vale ni matanitu, e? Da nuitaka tiko ni na, io, vei kedratou na nodatou na sa tiko i Lomameri, ni ratou na segata e dua na sale me vavinakataki na sale mai Kadavu. Va sa na lori o tu mai Kadavu me sa mini rawa, sa rauta me levu na tasa. Baleta na levu sa lori, na sa mini settle rawa na Kuvu, e, sa na lori sa lako tu ga. Sa dodonu me sa rauta sara ga me levu sara ga mai na kudru. Io. Sa na lori sa vanitoga. Sa highway sara tu ga na sa levu i Kadavu. Sa bau lai yacovi kedra na tabu check i Kadavu, dra sa kau lori tiko Kadavu, dra vakadre bisinisi ke. Sa rogoca tiko ga, sa vica, au donu makaina. Rogoca ga ni talo, dra sa lai saumi accommodation tiko. Na Airbnb, tena vanana i Lemere. Airbnb. Io. Jini. Dana vei kedra, vei kedra na matanitu, au vakasamataka tale tiko ga Ratu na sa vakarau lako na veidigidigi, e? I think we need to do a stock take, e? Io. Stock take vei dra na Ministry of Health, e? Stock take kina na vei health centers, health clinics, CWM, Lautoka Hospital, Labasa. Stock take taka tale ga na koronivuli, e? Me veidani. Kena ibalebale vei kedratou na veiduri na veidigidigi. These are some of the data they have to use for their campaign. Na yavoda nomu lilo na tikina, me tikina cei? Tolu vinaka sara, karita na vakasama vinaka, vei na volivoli na yasana, e? Ia. Volivoli na yasana, na vei ni dau tiko na bose ni tikina. Kau caka na bose ni yasana, e, me sa kau li mada na, sa kau caka, sa kau caka. I think it's about time that we need to see the other side of it. Kila? Na sa rawa mai, sa kua ni kau caka tu ga tu na roro. Bau so mada, na va mada mu taro ni botia. Keitou na leqa sa tiko, na gauna ni campaign, e? Na leqa i tu vei keitou, mu tu mai tea na sa levu tu ga i bita tu. Mi sa mai kana kuvu tale tu ga va na sa levu mu tu tea. Mu tu mai ta. Mu tu mai vakodriva. Qai tau na lagi sa tave na wa, vanua ma mi dau qo nu qu vaka na cucu qo ke sa mino. Baleta na wai sa lako koro ga mai na wai ni ta sa levu. Sa vakacacana na sa levu, sa vakacacana tale so na vanua ni teitei ne. Me, well, it's about time that we start demanding answers from the government. Ia, na sana. Na sana vata ira na veitikina. Sa take stock, yeah, take stock of what's happening. Na vanua tu nanuma me veivuke mai ga na matanitu. Na kua ni noda itavi tu ga na veitikitaki tiko veiyabaki na digitaka na tiko na ra me lako. Dredre tiko na noda dana ni drodro lesu mai na veivuke mai na matanitu. Ia, na sara ga. Ia, na sara. And I think the lobbying, me ni tili na lobby loma ni palimedi, me sa tili sara ga vaqaqa. So they have to follow through. Vei ratou na minister ratou tiko loma ni palimedi, me ratou sa gole sara ga na Minister of Health, na tabana ni bula, Minister of Education, na era ni nodra quarters na koronivuli, kei na koronivuli sara mada ga na loma ni valenivuli. They have to be of quality. Na nodra desi na gone, na vavalolo na gone ka. It's 2026, sa dodonu me livaliva na era loma ni classroom. Tevana. Au e tu ga na vanua na tukuru vuli mada tou sa bau kalougata sara ga. Na veivosaki tiko qasenivuli ga sa sola sara tu ga na koronivuli. 24 hours pretty much. Na veitaratara, Starlink. Starlink. Koronivuli sa sola sara tu ga, sa project tale tiko na vuli ga na gone. Sa vinaka, vinaka Levuka. Io, dua na, au tukuna tiko sa mutu ga noqu marau. Au sa ruru veivosaki tu ga vula ni veigauna dau inbox mai qasenivuli dau kare, tiko tale so na mequ na vakaitavi ga na vula mai ga e tiko na soli koronivuli. Sa tiko na vakaitavi ke. Veiyabaki sa dau vani tiko. Vula vica na lima beka se vica na yabaki sa koro tu soli. Ne va beka ga tili lima na all scholars mai vei keitou tu tiko i saka. Au rauta keitou lodolu vakacaca boli boro ka na koronivuli repair dua na yabaki miri. Sa au marautaka kina na era wasea kari, ni kau yato na ilavo sa vidani sara ga na kena ivakadinadina sa boro na koronivuli. Io. Au tu sara vei iratou. Au tu na vei iratou, sa lako tu ga. Me lako mai na kena itaba ni sa boro e rua. Drau tu kai tia sara ga mai na feedback lako mai. Me vaidani ni sa ti na cakacaka. Kua ni loga tu ilavo me lai cegu tu. I need equipment. Ni cakacaka. Sara ga. Lako mai na itaba. Tiko tale ga na itaba, e? Lako na itaba, sa tiko na Starlink, sa rawa ni drau tu live sara ga mai. Live sara ga mai, tiko sa tili sara tiko ga ke. E? E vani miri, ia. Kila sa da vasegata ga na sa levu, vei dratou mada na tiko na matanitu, e? Ke vei dratou, vei kedrau na minista tiko. Ra na vaniga tu na lobby, e. Na yavu vinakataka matou me mutu qarava. Au meu vakaitavi kina na noqu minisi o yau, na yavu mutu rau tiko matou me baleta na noqu part o yau. Na rau vinakata, au vinakata me kada me tiki yaka. Ra ni mutu tia mai matou. And let me know what I can contribute from my ministry to yours. Me goes both ways. Yes. Totoka sara ga. Sa miss ya, okay, make sure next year me be part of the allocation for that next budget. So, and from my side, ka na era mo tia tu ka baleti tiko. Na rogorogo na raga ni veitalanoa, ka vada sa loga da sa lai wele tiko. Sa na vakadredre tale ga na kena lako mai vei keda na ivakatorocaketaki. Dina sara ga, dina sara ga. Au mada au kila na levu ni veitalanoa tiko na macawa sa kora, macawa kea, edra na vakarorogo toka mai, kedra na sa vakarorogo duri na veidigidigi. Io. E? So they'll be taking notes, e, of everything sa mai wasei tiko. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni na sema tiko mai, vinaka vakalevu sara na nomuni vakarorogo tiko mai vei keirau kei Ratu. Ia Ratu, sa tekivu ni mataka na solevu, na Vakaraubuka, na qito na Siga Vakarauwai, timi ni yasana. Dua mada nomu vosa mada ga ni veivakayaloqaqataki vei kedra na nodu vuvale. Vinaka, au sa vakanuinui vinaka tu ga, o ni ga dou sa kaya tu na, sa balavu mai na mai moce toka na yasana, e. Au kila sa lako tu na bose, na damino ni dana sara tiko mai vei na sa mai, na yabaki sa kora, na yabaki ka, sa tekivu me veivakaauqeti tale tiko mai na ra yaco tiko. Tiko na malele, vei dratou mai Merika, drau sa lako sara lai dolava na soli na yabaki ka. Sa veibolei tiko vei keda na tiko tu ni ga na itavi me da tia. Vei keda na vakaitavi tiko na soli yasana na veiyabaki. Tiko na itavi me da qarava tiko na vanua da sa mai duidui, ena me drau ni me da tanuma rawa na vanua mada lako mai ke. Sa vakanuinui tiko ga tu na loma ni siga rua mai ka ni na rawa vakavinaka na itavi. Na vuku ni soli, sa veibolei tale tiko ga vei keda na tiko tu vakayawa. Na da mini tiko rawa, au mada na, au mami ni so ni waita dara tu na bai ka na vakasama ni sa vica na siga sa kora. Sa dana toka na bula ni soqo mai Viti pa. Time taka na cala sara na noqu gagadi ma qai lako ga na gauna. Donu makina. Ni mo donu makina, e? Au kila na yabaki vou sa na veiveisau vakalailai. Io, baleta na dau tiko na vula Julai. Io, a sa bai mai, au sa nanuma tiko, okay, sa na veisau vakalailai. A program ni gagadi na bai mai ga me donu makina da lai vakaitavi. Au kila ni sa levu tu ni era me da vakaitavi ka na vuku ni vakatorocaketaki noda yasana, e. Tadana tiko tale so na yasana, sa toso vinaka sara tiko. Davu, da veitalanoataka tu ga na milioni, era ka vulagi, ra butu i Kadavu tiko, ra qoroqoro tiko ga ni lavo, e drodro tiko mai na loma ni Kadavu. Da nanuma mada na marijuana, dua tani tale ka na yasa, da nanuma mada ga na era dadana tiko, na era vinaka sa yaco tiko. Kevaka ni sa rawa vei kedra na vulagi me dra lako me dra lai vakaduru bisinisi, vei kedra na draiva ni lori me dra biuta na nodra vanua, dra laki saumi hotel, sa saumi Airbnb, me dra vakadriva na nodra lori mai Kadavu, sa vakaraitaka tiko na era. Na ilavo e tiko mai na nodu yanuyanu. That's how we manage it. That's where we need to relook at it. Au sa vakanuinui vinaka tiko, nuitaka tiko na soli na ma siga rua ka ni na rawa vakavinaka. Ka sa na tiko tale na ituvatuva me rawa ni vakamaleleci keda tale mai na kena vo me vakayaloyalo vinaka tani keda tale me da lesuva tale tu na kena lai veivuketaki, na cakacakataki ni yasana o Kadavu. It takes a lot of convincing to take people of Kadavu back into the village. Na cakacakataki nodu yasana, e. Levu sa wele sara tu ga. Sa dua na bolebole vei kemuni na tiko mai Daliavu na siga rua ni mataka, na siga Vakaraubuka. A vakaitalatala na cauravou na siga Vakarauwai na qito. Sa vakanuinui vinaka tiko vei kemudou na cauravou, sa dua tani tale ka lawa, sa marau tiko na rua na vica na qito sa ora ni lako vinaka sara tiko. Vei kemuni na gone nodu yasana. Mini tala ni tanu me dratou na vulagi, se vani so na gone vulagi dra qito tiko na nomuni yasana Kadavu. Sa vakanuinui vinaka, vakavinavinaka tiko tu ni mo rawa ni lai sa buli vakaio mo lai colata tiko na colacola ni yasana Kadavu. Isa. Vinaka, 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 Ratu, na gauna mai solia tu vei kemuni na bogi vinaka ni levu. Au marautaka kina ni rawa ni daru mai veitalanoa, mai veivakauqeti. Levu sara na ulutaga vivinaka. Lelevu sara na sema tiko mai kea. Me dratou na gone Tawava, Mutubula, Mutubula. Bula vinaka mai Tevita Vasu, Mutubula mai Niusiladi. Vei kemuni taucoko na gone Kadavu mu sema tiko mai. Mu tokona tiko mai na nona veiwasei o Ratu na siga vinaka ni levu. Au nuitaka kina Ratu ni yabaki mai kea, vula o Julai, da sa na lai sota vata sara ga loma ni rara, tiko e. Io, donu vakavinaka, sa tiko na plan sara ga, yabaki vou, da sa sota kora mai Kadavu. Oi, vinaka. Io. Isa, vinaka vakalevu sara, loloma sara vakalevu e nomutu matavuvale, marau sara ni levu na ulutaga vivinaka mai wasea, mutu kalougata tiko na turaga veitamani. Vinaka vakalevu vuniwai Doctor T, au sa loloma tale tiko ga tu vakabibi, vakaloloma tu vakabibi vua na qase sa lai vakatawa tiko mai Delaniyavu. Vinaka. Sa loloma tu vakabibi vua, loloma tiko tu vei keitou. Kalougata tiko. Sa vakanuinui vinaka tale ga tu Viti vei kemuni na sota tiko mai Suva, kemuni na vakatawa Delaniyavu tiko mai. Kalougata tiko na vuvale kei na kena qaravi tiko na itavi na veisiga. Moce mada. Isa. A donu, moce toka mada, loloma yatu. Isa, da vakavinavinaka vei Ratu Navara Robana Kadavu, na nona mai dabe vata tu kei keda na yakavi vinaka nikua, ni levu, turaga osooso sara, ia marautaka kina ni solia tu na nona gauna meda mai dabe vata da mai veitalanoa, e. Levu sara na ulutaga vivinaka mai wasea vei keda, mutu bula vinaka mai Tawava, e, maleka ga na ivuso, e? Na ikuru ivuso ma waraki ni Ratutu. Na balavu ni taubale mai Vunisea. Boto, dua na tamani taubale, 8 na aua. Mai Vunisea me yaco vakadua i Levuka, na Bukelevu. Sa dina. Isa. Na marau vakalevu, ni mai wasea tu na nona italanoa vei keda na bogi vinaka ni levu. Dua veimama na yabaki cakacaka tu na tabacakacaka ni qele, mai lutu ni saumi. Sa qai dua na talanoa veivakauqeti dina vei keda, e? Ia na dua na yabaki veimamameri, vulica ke levu na yere vei na tabacakacaka ni qele, qai lade vei na NLTB, qai lai toso vinaka sara na nona sasaga. Ena NLTB, se NLTB na gauna mai ira, e? Ka sa TLTB. Sa mai rawa sara vua na vuka yaca mai na waqavuka me yaco vakadua i Australia. Done? Na vuli, na vosota. Rau lako vata tiko. Vinaka vakalevu vei kemuni na nodu weka, ni mataka, na sema tiko mai na bogibogi lailai o Anare, luvu na koro. Turaga ni Natokalau, Yawe, ena sema tiko mai na bogibogi ni mataka, mo qai sema mai, e? Qai mai rogoca na nona italanoa, au kila ke sara beka ga na ikorakora ni noda vulagi. Dodonu me sema mai ni matavi levu, mai dua na vica lati lailai na veitalanoa, sa na qai sema o kia na bogibogi lailai ni mataka. Da na varogo tale mada na sere me ratou na Manudui Tagi Swingers, me mai tinia kina na noda veitalanoa vinaka na bogi vinaka ni levu. Noqu yanuyanu ciri vakayago. Navutiliva, Nakasaleka, Kadavu, vinaka vakalevu Manoa Baromasi, na buli sere kei na veivakamarautaki. Ia, sega ni macala ni mataka, de lakolako rau na sema mai na turaga veitacini, Isi Masi kei Manoa Masi, e vaka rau vakarorogo tiko mai ena bogi vinaka nikua, na rau na qai tovolea me rau sema beka mai ni mataka, se ena siga Vakaraubuka. Keitou sa veitaratara tiko, levu tiko na nodrau osooso ni cakacaka kei na veiyawaki tale ga ni neitou gauna, e? Niu tiko yani qo Korea, o rau tiko sara mai Canada. Na qai laurai na gauna ena veiganiti vei rau me rau na qai sema mai, e? Lakolako na siga Vakarauwai, au sega mada ni kila, keitou na qai veitalanoa me rau na qai mai lagasere tale ga ena noda program oqo, e? Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai, da na qai sota tale na mataka ni mataka ena nona sema tiko mai o Anare Luvanakoro. Au sa vakamoce yani vei kemuni, vakabula sara tiko vei ira kece na veiwekani ena koro vakaturaga o Levuka, ena tikina o Nabukelevu, ena yasana o Kadavu, na vanua ni vakarorogo tiko mai kina, sa loloma tu yatu, mai Korea. Mua toka mada, nomuni dauniveiqaravi o Doctor T, ni qai vakacegu.